Yewwi Meftaḥ Fetḥi, yiwen unadal n Tlemsan, arraz amezwaru n tazzla tis setta i d-thegga ass n lǧemɛa tiddukli n yimeddukal n tazzla uḍar ɣef teɣzi n 17 ikilumitren di Tizi Wezzu. Tanaddalt Benderbal Malika tewwi arraz amezwaru gar tulawin i d-yekkan i tazzla-agi i d-yellan gar abaraj n Taksabt d wexxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu i tlemmast n temdint. Nesteqsa-d aselway amɛiwen neɣ le vice-président n tiddukla-agi i d-iheggan tazzla, ad s-id-nsel. Tamezwarut, amek i tɛedda tazzla-agi i txedmem aseggas-agi? Aseggas-agi tɛedda mliḥ. Ur neẓri ara belli ad tɛedda akkagi, parce que ur tt-nessewjed ara akken imeɛna lḥal di lweqt-is, xaṭer nesɛa un problème i nettaf chaque année, kul aseggas, ur nesɛi ara anda nesgen aṭas, yeɛni inebgawen-agi d-ttasen si les autres wilayas. Ma beṣṣeḥ, ncallah, aseggas wayeḍ, ad nsi ad naf une journée, ad naf nnhar anda ad tt-nerr, anda nezmer ad ɣ-tsemmaḥ ad neɛreḍ lɣaci. Akka, si lwilayat nniḍen, la, nezmer ad ten-id-nawi, même si ad ten-nerr international. Akka, donc, la sixième édition-agi tɛedda très bien. Acḥal i d-yekkan? Ass-agi nesselḥeq entre 600 et 650. Très bien. Ini-yi-d kan, terram-as tajmilt i Bacir Belqasem. D acu ara d-tiniḍ fell-as ass-agi? Bacir Belqasem d argaz ur nezmir ara ad nettu. Aṭas i yeqdec i le sport di Tizi Wezzu, aṭas i yeqdec i semi-marathon, ad t-yerḥem Rebbi. Acku si ɛeddan lweqt-agi, yella d netta i iqedcen akk aṭas i gar-aneɣ. Yeɛni ixeddem lxedma, nettaf-it, yettruḥu ixeddem, yettɛawan, ixeddem du bénévole, u d argaz, yeǧǧa-d vraiment, yeǧǧa-aneɣ-d vraiment ccɣel lɛali. Ya, wallah, yeǧǧa-aneɣ-d, kul ass nettxemmim fell-as, u nerra-yas aseggas-agi tajmilt. Ncallah ad yettili kul ass yid-neɣ, xas yemmut, ad yettili kul ass yid-neɣ. Ad yerḥem Rebbi, ad Rebbi yeǧǧa-d lbaraka i twacult. Aselway n l'APW d win n ddayra n Tizi Wezzu d unemhal n waddal n lwilaya, gar imḍebbren i yefkan arrazen n tazzla-agi i d-ḥeḍren aṭas n yemdanen. Mebla ccek, tazzla-agi-ni iɛeddan di talwit tegla-d s kra n leɛḍil i yimsebriden deg ubrid ideg i d-tella, imi tḍul gar 2 sswayeɛ ar 3. Tazzla-agi tɛedda i tegnatin lɛali, u iban-d akken tikad ula d yiwet n tkanict agi d-tettwalim, i ufi d-nesteqsa bab-is. Yuzzel yid-k normal ? Ouais, toute la distance. Hein ? Je suis obligé de m'adapter à son rythme, mais Il n'a pas posé de problème pendant le parcours. Pas du tout. La montée, la dernière montée un peu difficile. Ah oui, le reste c'est bon. Le reste c'est bon, ouais. C'est la première expérience. Tizi Ouzou, oui. Mais sinon, je cours d'habitude. Ah oui. Oui, je cours régulièrement. Avec toujours le... Toujours. Comment est-ce qu'il s'appelle ? Benji, ça fait 5 ans. Très bien. Eh ben, Takanict-agi terra-d lwelha n waṭas n yemdanen, ladɣa snat takniwin-agi d-tettwalim i d-yeddan d baba-tsent, qqaren-asent Maria d Ṣaliḥa. Yiwet Maria, yiwet Ṣaliḥa. Tagi Maria, tagi Ṣaliḥa. Exact. Amek i tent-tɛeqleḍ? Axaṭer yiwet zuret ɣef tayeḍ, tayeḍ teḍɛef ɣef tayeḍ. I lweqt i lulent? Ah, ça fait tura ɛamayen, exactement. Ah, Allah ibarek, ad yesseɣzef Rebbi leɛmer. C'est la famille, amek? Tizar. Hein ? Tizar, la famille Tizar. Très bien. Daki, neɣ anta daki? Tizi Uzzu. Tizi Uzzu. Daki lulent, daki, lulent, daki kullec. Laṣel n daki i diɣen. Daki n At Jennad laṣel. At Jennad. At Jennad. Xyar nnas. Allah yesselmek. Amek, uɛrent cwiya? Sehlent maḍi maḍi. Myeḥmalent way gar-asent, neɣ? Mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ttasment ara? Ur ttasment ara. Parce que généralement, igerdan ttasmen way gar-asen. Oui, mais tagi xaṭi, ur ttasment ara. Ah oui, myeḥmalent bien. Ta tettḥadar ta, ta tettnadi ɣef tayeḍ. Eh ben, ad tt-isdum Rebbi. Allah yesselmek. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci. Tazzla-agi tis setta tɛedda diɣen seddaw n ṭṭbel iḍebbalen, akka ten-id-tettwalim. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.